Ndiyamazi umhlawuleli wam uyaphila, uyakuhlala ehleli nasekupheleni komhlaba. Ekuzinzeni kwam ndiyayazi uThixo wam uyakuphakanyiswa ezizweni. Ndiyayazi usindeko elikholweni lwam lusungula umonde. Ndiyazi ebuthakathakeni bam andiyazi ukuba ndingathini ukuthandaza ngokufanelekileyo, kodwa umoya ngokwakhe wenza izincwino ezingathethekiyo ngam. Ndiyayazi ndiyitempile kandikhoyo, yaye umoya wakhe wakhele kum. Ndiyazi zonke izinto zisebenziselana okulungileyo ngam ngokuba ndimthanda uThixo kwaye ndibizwe ngokwengqondo yakhe. Ndiyazazi neengcinga anazo undikhoyo ngam. Ucwangcise uxolo hayi ingxokolo, ikamva hayi inkunkuma, ithemba hayi ukuthezeka. Ndiyazi phambi kwam ndimise uThixo maxa onke, engasekunene kwam ke ndikushukumiswe. Ndiyazi ndinakukwenza konke ndikuye uKristu ondomelezayo. Ndiyayazi akhona amaxesha okuba mfiliba koko, kodwa ndiyazi yena ngenza konke uThixo, futhi icebo lakhe lingevindwe mntu. Yemani, liyophumelela.